Yaˇ miˇ uiˍ mehˉ le yuˬ caˍ laˇ ve htuˇ le a shiˍ, nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ, teˇ paˉ suhˍ lawˬ baꞈ hpaˆ ve, ลูกสาวคนโต แม่เป็นคนซื้อให้ทานนะครับ ประมาณ 1,700 กว่าบาท วันนี้ซื้อมาจากตลาด Teˇ hinˉ suhˍ ha baꞈ hpaˆ ve mehˍ. Htaiˇ hpu k'o, maˇ hpu hk'aˬ meh naˍ maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ mehˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇmiˬ tawˆ fawˇ mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ vuiˬ caˍ laˇ ve yaˇ miˇ mehˉ ve, te leh chaw tawˆ caˉ ngaw shaˍ. Chaw ngaˬ lehˬ yaˇ miˇ mehˉ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo ve htuˇ le shiˍ shaˍ caˍ laˇ ve teˇ shiˍ ve a, Htaiˇ hpu shawˍ k'o teˇ hinˉ suhˍ ha baꞈ hpaˆ le. Uiˍ jaˇ law daꞈ jaˇ law yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ nyi g'aˇ ca yuˬ a ve ngaˬ uiˍ jaˇ awˬ hk'aw keh daꞈ jaˇ law. ทุเรียนนะครับ ลูกสาวคนโตแม่เป็นคนสั่งซื้อมาจาก 1,700 บาทก่อน จากเมืองไทย ใหญ่มากและก็อร่อยมากเลยครับ Durian, jackfruit, toni fruit. My older daughter Mary bought for us about $50 from Thailand. It's very delicious right here. Can you take picture, Mary? Awˬ ha htawnˍ hk'aˆ. G'awˇ nehˬ mehˬ jaˇ nehˬ awˬ viˉ awˬ naˉ vaˬ keu keh. Mehˬ jaˇ law mehˬ. Iˉ gaˇ ve yaˇ miˇ, can you take right here? Mehˬ jaˇ law caˇ ngaw shaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ awˬ bon awˬ shiˍ g'a ve.